Kalanlar diaspora. Köyüm jarıp gitse de sok. Sen bugün Cumhurbaşkanı attısı da sok. Sen akım boğarsın, sen takaparlık olsun. Bulay şalkayı olsun. Sen pas götürsün. Sen halk müstesine yoksun. Sen производство istegen yoksun halkı. Ana жерде çantak satkan yoksun. Koy bakkan yoksun sen. Ana жерде kepkin satkan yoksun. Түсіндің ба? Сендер әбден мына жерде қаланың жұмысын көргенсіңдер. Анаға жарым пазарың керек, анаға жаркелер жоғарылауы керексің. Саған жоғарылай бер. Бірақ бізге мектебімізді ашып берді. Бірақ сөз болды. Кәп біреу құлақ екеу. Тоқтатыңдар мынаны. Депутаттар, сендер Wir sind füreinander da, ich für dich. Spür deine Kraft wie ein Feld, schützt du mich. Meine Gedanken sind klar, kein Sturm, nur ohne meine Hand ganz fest und blau, vertraue du. So rein und so tief wie der Baikal-See, der ruft von zu Hause wie das Paradies.